Nrhiav ib rab me me aiv xwb. To to ne. Ob tug los saib tsib, koj los koj ntawm koj saib xwb. Ob tug no ob tug yog qaib noj, ob tug ntxhais tub sab. Tus ob leeg kws hnav tsho ntxaib no ntag. Ob nyuag kws hnav tsho ntxaib no yog ob tug qaib. Ob tug, meb sim saib cov ko zoo dua los rab hauv zoo dua, meb tsis pom ib rab zoo zoo nkauj nyob ko thiab. Rab, rho hlo los saib zoo cas. Cô, cái đây bao nhiêu ạ? Cái gì? Nws hais tsis ntawd tus. Ob tug, tos me mam muab, nco me mam muab. Hnub no mej yuav mus dab tsi qhov twg thiab? Cas koj de khau tsaj yuav de yuav npog pem sau tsis npog, yuav npog nram tsis npog, npog tau ib lub qhov ntsis. Ua tsi? Tsov tom. Koj coj mus ua tu los? Hauv cai. 20 li los. Tsis muaj cov kaum, yuav tas li xum xum yuav txhab nram tsev xwb, yog 10 txheeb ces li yuav xwb. Ua cas no? Đó, có cái loại 10.000 không? Es tus hov tsis paub hais li los. Tus twg? Tus tod ne. Tus twg? Tus koj tus tsheej mus los koj ne. Tub zoo nkauj thiab mas. Li no, no rhu nyaj no, rau ob daim tsib txheeb. Muab kuv nqa xwb. Nqa tsis nqa no los? Pais tso. Tsheb tuaj, tsheb tuaj, tsheb tuaj, tsheb. Tsheb tuaj. Tsheb tuaj, tsheb tuaj, tsheb tuaj. Mus peb mus tim no, tsheb tuaj, tsheb tuaj, tsheb tuaj, tsheb tuaj na. Mej saib tsheb tuaj. Cov no cov me nas ej kws ua muav koj koj ntag na. Tus no tus chom chom tsis tshua tau. Tus nws chim chim no tus chom chom tsis tshua tau. No xwb ka, tsis ua tsi los.